Le whisky brûlait ma gorge comme un feu d'artifice raté, et je titubais déjà quand ses doigts effleurèrent les miens sur le zinc glissant du bar. « Tu danses » murmura-t-il, sa voix un velours râpé qui couvrait le jazz lancinant de l'orchestre invisible. Dans ce chaos de rires forcés et de vers qui teintent comme des regrets, je n'aurais jamais imaginé que ce geste, ce simple effleurement, allait fissurer le sol sous mes pieds, me précipitant dans un abîme où l'amour et la trahison se confondent en un seul poison délicieux. Évariste, c'était moi, 32 ans, cadre moyen dans une boîte de pub parisienne qui puait l'ambition rance et les deadlines assassines. Ce soir-là, fin novembre, la Seine charriait une brume épaisse qui collait aux vitres du Le Chat Noir, ce troquet du marais où les âmes perdues viennent noyer leurs secrets. J'avais fui une réunion catastrophique ou encore un client ricane qui exigeait l'impossible pour un budget de misère et me voilà, affalé sur un tabouret, commandant un 3e double malt. L'alcool coulait en moi comme une confidence trop lourde, effaçant les lignes floues entre le désir et la folie. Il s'appelait Lucas, mais je l'ignorais encore. Grand, épaules larges sous une chemise blanche froissée qui laissait deviner un torse sculpté par des heures de gym clandestine, cheveux châtains en bataille, yeux verts comme les parcs de Montmartre sous la pluie. Il s'assit à côté de moi sans un mot, commandant un bourbon sec d'une voix basse, presque un ordre. Nos regards se croisèrent dans le miroir craquelé derrière le barman, et ce fut comme si la pièce rétrécissait, ne laissant que nous deux dans cette bulle de tabac froid et de promesses non dites. « T'as l'air d'un homme qui porte le monde sur ses épaules, » dit-il enfin, un sourire en coin qui creusait une fossette irrésistible. Je ris, un rire trop fort, trop ivre, et répondis, « Et toi, d'un qui sait comment le faire tomber ?» La conversation s'emballa comme un feu de paille. Il parlait de voyage au New York, ces rues qui ne dorment jamais, où l'amour se fait en un clin d'œil sous les néons de Times Square. Moi, je déversais mes tripes, la pression du boulot, la solitude qui ronge comme un acide lent, les nuits où je swipe sur des apps sans jamais cliquer sur un match. Les hommes comme nous, lança-t-il, son genou frôlant le mien sous le comptoir, on est fait pour les tempêtes, pas pour les calmes plats. Son accent, un mélange de Paris chic et d'Amérique importée, me faisait fondre. Était-ce le whisky, ou cette façon qu'il avait de pencher la tête, comme s'il lisait en moi un chapitre que j'ignorais? Quand il posa sa main sur la mienne, paume chaude et calleuse, un courant électrique remonta le long de mon bras. Je ne reculai pas. Au contraire, je serrai, et dans ce geste, il y avait déjà une reddition. Nous dansâmes, ou du moins nous le crûmes. Le bar s'était vidé, ne laissant que les ombres et le saxo qui geignait comme un amant éconduit. Ses hanches contre les miennes, son souffle dans mon cou, et je sentis son érection pressée contre moi, discrète mais insistante. « Viens » souffla-t-il, et je le suivis dehors, dans la nuit parisienne qui nous avala comme une vieille connaissance. Son appartement était à 2 pas, un loft haussmannien rénové dans le 3e, avec vue sur les toits luisants. Pas de mots superflus, nous nous déshabillâmes dans l'escalier, riant de nos maladresses, et une fois la porte franchie, ce fut une explosion. Ses lèvres sur les miennes, dures et affamées, ses mains explorant chaque courbe de mon corps comme un cartographe en rut. Je le plaquai contre le mur, mordant son épaule, et il gémit un bruit qui vibra en moi comme une prière païenne. Cette nuit-là, nous nous aimâmes avec la fureur des damnés. Sur le lit king-size au drap de lin froissé, il me prit avec une tendresse rageuse, ses yeux rivés aux miens, murmurant des « je te veux » en français approximatif teinté d'anglais. Je me perdis en lui, en nous, oubliant le monde extérieur. Au petit matin, enlacé dans la lueur grise qui filtrait des volets, il traça des cercles sur mon torse du bout des doigts. « Reste » dit-il simplement. Et pour la première fois depuis des années, je me sentis vu, désiré, entier. Mais Paris, cette gare impitoyable, avait d'autres plans. Le lundi suivant, je traînais mes guêtres au bureau, courbatures délicieuses et sourires idiots aux lèvres. L'open space bourdonnait déjà, café qui fume, clavier qui claque, et cette odeur persistante de stress sucré. Sophie, ma collègue aux ongles rongés, me lança un « t'as baisé ce week-end », à vous, en riant. Je haussai les épaules, feignant l'innocence, mais intérieurement, je revivais chaque caresse de Lucas. La réunion du matin fut un calvaire, focus flou, idée en vrac, et puis l'annonce tomba comme un coup près. « Mesdames et messieurs, je vous présente notre nouveau PDG, fraîchement arrivé de New York. Lucas Harrington, qui va redorer le blason de notre agence. » La voix de la DRH résonna, et le monde s'effondra. Là, en costume 3 pièces impeccable, cravate assouplie juste ce qu'il faut, se tenait mon inconnu du bar. Lucas. Mon Lucas. Nos regards se croisèrent, un éclair de panique dans le sien, un gouffre béant dans le mien. Il sourit,
un sourire professionnel, carnassier, et entama son speech « Je suis ravi d'être ici, à Paris, cette ville des amours impossibles. Ensemble, nous allons conquérir le monde. » Les applaudissements crépitèrent, mais pour moi, c'était le tonnerre d'un orage qui s'annonce. Je passai le reste de la journée en apnée, évitant son bureau vitré comme la peste. Comment avait-il pu? Était-ce un jeu, une conquête de plus pour un Golden Boy Yankee parachuté en Europe? À la pause déj, je m'enfuis au café du coin, commandant un espresso serré qui me vrilla les tripes. Mon téléphone vibra, un message anonyme, ou presque. Rendez-vous ce soir. Même bar. On parle. Mon cœur bondit, traître. Colère ou désir? Les deux, emmêlés comme nos corps l'avaient été. Le soir, je retournai au Chat Noir, sobre cette fois, les poings serrés dans mes poches. Il était là, adossé au bar, un verre à la main, l'air d'un chat qui a croqué la souris. « Évariste » dit-il en me voyant, et mon nom dans sa bouche sonna comme une caresse empoisonnée. « Écoute-moi. Je ne savais pas qui tu étais. Vendredi, c'était vrai. Pas de masque. » Je ris, amer. Vrai? Tu débarques comme un ouragan, tu me baisses comme si c'était la fin du monde, et le lendemain, tu es mon boss? C'est quoi, ton plan, Lucas? Me virer pour insubordination sexuelle? Il pâlit, s'approcha, mais je reculai. Non, bordel. J'ai été muté d'urgence, un deal foireux à New York. Le bar, c'était mon rituel pour décompresser. Toi. Tu étais une surprise divine. Nous parlâmes des heures, voix basse pour ne pas alerter les habitués. Il confia ses doutes, la pression des actionnaires, le poids d'un nom qui ouvrait toutes les portes mais étouffait l'âme. Fils d'un magnate de la pub, élevé à Manhattan dans un Penthouse froid, il avait fui vers Paris pour retrouver du sens. Moi, je vidais mon sac, l'enfance en banlieue lyonnaise, père absent, mère qui tricotait des rêves trop grands pour notre HLM. Je suis gay, Lucas, et dans ce milieu, c'est déjà une guerre. Toi, avec ton charisme de requin, tu vas tout bousculer. Mais nous? C'est du suicide. Il prit ma main, comme au premier soir, et murmura « Et si on essayait ?» Discret, mais vrai. Ainsi commença notre danse secrète. Au bureau, regard volé dans les couloirs, mailles codées sous couvert de briefing. Les nuits, chez lui, étaient des oasis, corps entrelacés, confessions chuchotées jusqu'à l'aube. Il m'emmenait dans des restos cachés du 11e, où le vin coulait comme des larmes de joie, et nous parlions d'avenir, un appartement à nous, peut-être en Provence, loin des spotlights. Tu me rends humain, Évariste, avouait-il, tête sur mon épaule. Et moi, je croyais, pour la première fois, à l'amour qui défie les hiérarchies. Mais Paris est une amante jalouse, et les secrets ont des dents. Un mois plus tard, la rumeur enfla, Lucas favorisait son poulain en Moao pour un gros pitch. Sophie, blessée dans son orgueil, fouilla mes mets. Ce qu'elle trouva, détendre à ce soir, mon amour signé LH. La machine se mit en branle. Une plainte anonyme au RH, des murmures dans l'open space, et bientôt, un conseil d'administration qui flairait le scandale. Conflit d'intérêts, tonna le big boss par visioconférence. Lucas, acculé, me convoqua dans son bureau. On arrête tout. Pour te protéger. Ses yeux, rougis, trahissaient la tempête intérieure. Je sortis de la brisée, errant sous la pluie qui fouettait les boulevards. Était-ce la fin? Ou le début d'une rébellion? Car l'amour, ce salaud, ne se commande pas. Et moi, Évariste le modeste, allais apprendre que parfois, pour gagner une bataille, il faut d'abord perdre son armure. La pluie martelait les pavés comme un métronome détraqué, et je courus sans but, traversant le pont Neuf où la Seine gonflait charriait des feuilles mortes comme des souvenirs avortés. Mon manteau trempé collait à ma peau, mais c'était le froid intérieur qui me glaçait. Lucas, mon Lucas, m'avait congédié d'un regard qui hurlait « Je t'aime, mais pars ». De retour dans mon studio exigu du 20e, je m'effondrai sur le lit, le téléphone muet comme une tombe. Des heures passèrent, bercé par le ronron du métro aérien, et quand l'aube perça les rideaux jaunis, un texto illumina l'écran, « Viens me voir. S'il te plaît. » Elle. Je ne dormis pas. Au bureau, l'atmosphère était un champ de mine, regard en coin, silence pesant, et Sophie qui évitait mes yeux, coupable ou triomphante? Lucas m'assigna un projet bidon au relire des rapports pour me tenir à distance,
mais chaque passage devant sa porte était une torture. Une fois, nos doigts s'effleurèrent en tendant un dossier, et ce fut l'étincelle, ce soir, souffla-t-il, imperceptible. Je hochai la tête, cœur battant la chamade. Son loft, ce sanctuaire, m'accueillit comme un amant repentant. Il m'attendait en jean usé et t-shirt blanc, les cheveux humides d'une douche récente, une bouteille de Bordeaux respirant sur la table basse. « Pardon » fut son premier mot, et il s'agenouilla devant moi, prenant mes mains dans les siennes. J'ai merdé. Peur panique. Mais je ne peux pas te perdre. Les mots se déversèrent, son enfance sous les spotlights de Wall Street, où l'affection se mesurait en chiffre d'affaires, ses amours passés, éphémères comme des contrats à durée déterminée, et cette nuit au bar, où je l'avais surpris à nu, vulnérable. Tu es mon encre, Évariste. Sans toi, je suis juste un imposteur en costard. Nous fîmes l'amour lentement, délibérément, comme pour sceller un pacte. Ses lèvres tracèrent un chemin de mon front à mes orteils, et quand il entra en moi, ce fut avec une douceur infinie, nos souffles synchronisés en un rythme ancestral. Reste, murmura-t-il après, et je restai, blotti contre lui jusqu'au matin. Mais le monde dehors ne pardonne pas les faiblesses. Le lendemain, le RH frappa, enquête interne. Monsieur Évariste, veuillez nous suivre. Une salle anonyme, 2 costards sévères, et des questions qui lacéraient, relation intime avec un supérieur. Avantages indus. Je niais, stoïque, mais intérieurement, je saignais. Lucas riposta en Lyon, meeting d'urgence, discours enflammés sur l'innovation s'enchaîne, et une promotion pour moi, méritée par son talent pur. Mais le mal était fait. Les ragots enflèrent, empoisonnant l'air. Un soir, en rentrant, je trouvai mon appartement sens dessus-dessous, tiroir vidé, ordinateur allumé sur des mets piratés. Quelqu'un voulait me briser. Panique. J'appelai Lucas, voix chevrotante, on est foutu. Il débarqua en taxi, blême, et nous passâmes la nuit à sécuriser tout, mot de passe changé, avocat contacté. C'est Sophie, devinai-je. Ou pire, un rival de Lucas. Les jours suivants furent un tourbillon. Lucas, sous pression, sombra dans le travail, nuit blanche, réunion transatlantique, et moi, relégué au rang de collègue distant. Notre amour devint un fil tendu, vibrant de frustration. Une dispute éclata un vendredi, après un dîner tendu chez lui. Tu me traites comme un secret honteux, hurlai-je, renversant mon verre de vin rouge qui tachait le tapis persan. Et toi, tu oublies que je risque ma peau pour nous, rétorqua-t-il, voix brisée. Je t'aime, Évariste, mais ce monde nous bouffe vif. Je claquai la porte, errant dans les rues sombres, larmes chaudes sur mes joues froides. Seul dans un bistrot anonyme, je bus jusqu'à l'oubli, repensant à nos débuts. Était-ce une illusion? Puis, un appel, Lucas, ivre lui aussi. Reviens. S'il te plaît. J'ai quelque chose à te dire. Curiosité ou masochisme? Je rentrai. Il était assis par terre, entouré de photos jaunies, lui, adolescent, main dans la main avec un garçon aux yeux tristes, sur fond de Central Park. Mon premier amour. Trahi par mon père, qui l'a payé pour partir. Depuis, j'ai peur. Peur de tout perdre encore. Il pleurait, et je le serrai contre moi, nos corps tremblants se fondant en un baiser salé de regret. Nous décidâmes de nous battre. Discrètement, Lucas lança une enquête interne, caméra, log, et bingo un freelance embauché par un concurrent, via un contact interne. Sophie fut innocentée, mais le mal était fait, la presse people flairait le scandale, un tabloïd titrant « Amour interdit au sommet de la pub parisienne ». Lucas tint une conf de presse, sourire carnassier, ma vie privée est mienne. Concentrons-nous sur l'excellence. Et en privé, il me glissa une clé, pour l'appart. Définitivement. Mais la trahison guettait, plus sournoise. Un soir, en fouillant ses papiers pour un dossier oublié, je tombai sur un contrat, rachat de l'agence par un fonds Yankee, avec clause de nettoyage limoger les risques humains. Mon nom y figurait, en rouge. Était celui? Ou un piège? Le doute s'insinua comme un ver, rongeant notre idylle naissante. Je le confrontai, voix tremblante, tu vas me virer? Pour couvrir tes arrières? Il blêmit, feuille en main. Non. C'est un brouillon, saboté par le traître. Je te jure. Mais les mots sonnaient faux, et pour la première fois, je vis le gouffre, amour ou ambition? La nuit fut un enfer.
Je dormis sur le canapé, dos tourné, écoutant son souffle irrégulier. Au matin, il partit tôt, laissant un mot, crois-moi. On en parle ce soir. Le bureau fut un purgatoire, rumeurs, regards accusateurs, et un mail du RH, suspension préventive, Monsieur Évariste. Je craquai, appelant un ami avocat. C'est du harcèlement. Batte-toi. Mais intérieurement, le poison coulait, Lucas m'avait-il utilisé? Un flirt pour booster son ego, avant de trancher la tête du serpent? Le soir venu, je ne rentrai pas. Au lieu de cela, je marchais le long de la Seine, pont après pont, repensant à nos rires, nos étreintes. Un texto, où es-tu? J'ai peur. Et joint, un scan, le contrat, annoté de sa main Évariste reste. Priorité absolue. Suivi d'un aveu, j'ai falsifié des docs pour te protéger. Risque tout. Pour nous. Mon cœur se serra. Trahison? Non, sacrifice. Je le retrouvai au bar originel, le chat noir, assis à notre place. Pardon pour le doute, dis-je en m'asseyant. Il sourit, yeux humides. On est des idiots amoureux. Mais ensemble, on est invincibles. Nos mains se lièrent, et dans ce geste, le monde s'effaça à nouveau. Pourtant, l'orage gronda encore. Le rachat avança, et avec lui, les pressions, actionnaires homophobes, médias avides. Lucas, acculé, proposa, on fuit. Un mois à Lisbonne, le temps que ça passe. Tentant, mais lâche. Non, survie. Nous partîmes en catimini, avion de nuit, atterrissant sous un soleil ibérique qui chassait nos ombres. Là, dans une pousada face à l'océan, nous nous réinventâmes, balade main dans la main, dîner aux chandelles, et des nuits où l'amour était pur, sans hiérarchie. De retour à Paris, la tempête avait passé. L'enquête interne avait lavé nos noms, Sophie s'excusa en larmes, j'étais jalouse, pas méchante, et Lucas annonça publiquement, l'agence promeut la diversité. Pas de place pour les préjugés. Moi, promu associé, à ses côtés. Mais la vraie victoire fut privée, un soir d'été, sur les quais, il s'agenouilla. Pas pour une bague trop cliché mais pour un serment, Évariste, sois mon égal, mon amant, mon tout. Pour toujours. Nous dîmes oui, dans un baiser qui scella nos âmes. Paris, cette ville des amours tourmentés, nous avait presque brisés, mais nous avait rendus plus forts. Et dans le tourbillon de la vie deadline, voyage, rire partagé où nous apprîmes que l'amour vrai n'est pas une conquête, mais une reddition mutuelle. Humaine, imparfaite, éternelle. Les mois suivants furent un mirage de normalité, du moins en surface. L'agence bourdonnait d'une énergie nouvelle sous la houlette de Lucas, campagne virale qui cartonnait, afterwork arrosé de champagne, et moi, enfin à ma place, colide sur les gros comptes. Nos vies s'entremêlaient avec une discrétion experte au petit déjeuner volé dans son loft avant les rushs matinaux, week-end échappé en Normandie où le vent salé effaçait les fatigues urbaines. Tu sais, me dit-il un soir, allongé nu sur les draps, cigarette au bec malgré mes remontrances, j'ai toujours fui l'engagement. À New York, c'était des one night, des corps sans nom. Avec toi, c'est chez moi. Je l'embrassai, sentant son cœur battre sous ma paume, et pour un instant, le monde fut parfait. Mais les ombres s'allongeaient. Le rachat Yankee, ce léviathan corporatif, imposait ses lois, audits impitoyables, coupes budgétaires qui saignaient les équipes. Lucas rentrait tard, yeux cernés, jurant comme un charretier américain sur des conf calls interminables. Ils veulent du profit pur, pas de l'art, grogna-t-il en se versant un scotch. Moi, je le consolais comme je pouvais, massage aux huiles essentielles, dîners improvisés avec des boursins et baguettes croustillantes. Pourtant, une distance s'insinuait, subtile comme une fissure dans un vase de porcelaine. Et puis, il y eut Marc. Marc était le consultant envoyé par le fond, quarantaine athlétique, sourire Colgate, accent texan qui roulait comme un tonnerre lointain. Appelons-le le cow-boy, plaisanta Lucas au début, me racontant ses blagues nulles lors des briefings. Mais bientôt, les dîners d'affaires s'éternisèrent, les juste un verre après le devint routine. Je le vis pour la première fois lors d'une présentation, Marc, main sur l'épaule de Lucas, un geste fraternel? Ou plus? Le doute, ce vieux compagnon, revint hanter mes nuits. Une soirée networking au Fouquet, c'est là le malaise. Je m'y traînais, costume impeccable, mais l'air y puait l'hypocrisie, rire forcé, carte de visite qui volent comme des confettis. Lucas, rayonnant en smock, présidait,
Marc à sa droite, complice. Quand leurs regards s'accrochèrent un peu trop longtemps, mon estomac se noua. Plus tard, dans les toilettes, je surpris un murmure, « T'es incroyable, mec. On refait ça bientôt ?» La voix de Marc, rauque. Lucas rit, « Bah, avec plaisir. » Plaisir pourquoi? Une vanne? Ou un souvenir partagé? Je rentrai seul, taxi fantôme dans la nuit parisienne, et bu jusqu'à l'aube, revivant chaque indice, les textos effacés, les parfums étrangers sur ses chemises, les réunions tardives. Le lendemain, confrontation inévitable. C'est lui, hein? Ton cow-boy. Lucas, surpris en train de nouer sa cravate, pâlit. Quoi? Non, Évariste, c'est du boulot. Il est marié, hétéro, tout ça. Mais ses yeux fuyaient, et ce fut le début de la fin ou du milieu, car l'amour est un yo-yo cruel. Les disputes s'enchaînèrent, venimeuses. Tu me mens, hurlai-je, jetant son portable contre le mur. Et toi, tu paranoïes pour rien, ripostait-il, voix cassée. Nos corps, autrefois sanctuaires, devinrent champs de bataille, sexe rageur, griffures, puis silence lourd. Pourtant, sous la colère, l'amour persistait, tenace comme une racine dans le bitume. Une nuit, après une engueulade homérique, il s'effondra en sanglots, « J'ai peur de te perdre, comme les autres. » Marc. C'est rien, un flirt innocent pour me sentir désiré sans risque. Mais toi, tu es tout. Aveu ou manipulation? Je le serrai, indécis, et nous fîmes l'amour comme des naufragés, désespérés. Le vrai coup de poignard vint d'ailleurs. Une fuite, photo volée de Lucas et Marc, enlacée lors d'un after à Deauville, publié sur un blog People. Scandale. Les actionnaires paniquèrent, exigeant sa démission. C'est fini, murmura-t-il au téléphone, voix éteinte. Moi, viré par ricochet, me retrouvai au chômage, errant dans Paris comme un fantôme. La trahison la sienne, ou celle du destin? Me rongeait. J'appelai mon frère à Lyon, unique famille, qui me dit simplement, reviens. L'amour ne se mendie pas. Mais je ne partis pas. Au lieu de cela, je traquai Marc, un café discret, question leste. Lucas? Un mec perdu, mec. Il m'a dragué, ouais, mais c'était du vent. Il parle de toi tout le temps. Évariste ceci, Évariste cela. Vérité ou pitié? Je rentrai, brisé, et trouvai Lucas sur le trottoir, valise en main. Je pars à New York. Pour nous sauver. Loin des ragots. Rejoins-moi dans 6 mois, quand le vent tourne. Ses lèvres sur les miennes, un baiser d'adieu, et il s'en alla, taxi avalé par la circulation. Les 6 mois furent un désert. Je squattais chez des amis, enchaînais les freelances, et soignais mes plaies en thérapie. Vous méritez mieux qu'un mensonge, dit la psy, une quinquagénaire aux lunettes rondes. Mais l'amour, ce traître, me rappelait Lucas dans chaque jazz bar, chaque averse soudaine. Lettre manuscrite, rare, je restructure le fond. Pour un futur clean. Pense à moi. Je répondais, laconique, cœur en miettes. Puis, le retournement. Un mail, revient. J'ai tout plaqué. L'agence est à nous, s'enchaîne. Il avait racheté les parts, viré les toxiques, et Marc. Exilé au Texas. Je débarquai à l'aéroport, et là, sous le dôme de verre, il m'attendait, bouquet de roses fanées comme nos doutes. Pardon pour la faiblesse, murmura-t-il. Je suis un lâche sans toi. Nos étreintes, publiques cette fois, firent jaser, mais qu'importe. Nous étions libres. L'été revint sur Paris comme une rédemption, chaud et languide, effaçant les cicatrices de l'hiver. Lucas et moi, nous réapprîmes à nous aimer sans phare, promenade au Luxembourg, où les chaises vertes abritaient nos confidences, pique-nique sur la pelouse, vin rosé et fromage qui fondent au soleil. L'agence prospérait, rebaptisée l'Éclat libre, mantra de notre renaissance. Pas de hiérarchie toxique, cercle de parole hebdo, où les équipes videraient leurs tripes sans peur. Moi, directeur créatif, injectais de la poésie dans les pubs des histoires d'amour queer qui touchaient les cœurs, pas les portefeuilles. Mais le passé, ce fantôme tenace, revint hanter. Une lettre anonyme, glissée sous la porte, tu sais ce qu'il a fait à New York? Demande-lui pour Alex. Mon sang se glaça. Alex? Le garçon des photos jaunies? Je confrontai Lucas un soir, après un gala réussi au Louvre.
Qui est Alex, vraiment? Et pourquoi cette lettre? Il s'assombrit, versant 2 cognacs. Assieds-toi. C'est l'heure des fantômes. Assis sur le balcon, vu sur les lumières de la tour Eiffel qui clignotaient comme un œil complice, il raconta. Alex, rencontré à Yale, premier amour vrai, corps athlétiques sous les vestiaires de foot, nuit volée dans les dortoirs. Mais le père de Lucas, tycoon impitoyable, avait découvert, chèques, menaces, et Alex parti, suicidé 6 mois plus tard d'un saut du Golden Gate. J'ai haï mon père jusqu'à sa mort. Et moi, pour ma couardise. Larmes coulaient, et je le serrais, comprenant enfin ses fuites, ses doutes. Tu n'es pas lui, Lucas. Tu es meilleur. Avec moi. La lettre? Œuvre d'un ex-collègue rancunier, viré pour harcèlement. Nous portâmes plainte, et la paix revint, plus profonde. Nous adoptons un chien, un bâtard rescapé d'un refuge, prénommé Sartre pour rire. Il nous regarde avec ironie, plaisantait Lucas en le caressant. Les nuits, nos corps se racontaient des histoires nouvelles, tendres, exploratrices, avec des jouets discrets commandés en ligne, et des murmures de « je t'aime » en 3 langues. Pourtant, le destin testa encore. Diagnostic, un nodule à la thyroïde pour Lucas, bénin mais à opérer. Hôpital Necker, salle blanche qui pue l'antiseptique, et moi, veillant, main dans la sienne gantée. Si je claque, promets de vivre grand, murmura-t-il sous anesthésie. Tais-toi, idiot. Tu vas danser avec moi à nos noces. L'opération réussit, et sortant de la clinique, il rit, j'ai vu Alex en rêve. Il disait bravo, les gars. La guérison fut un pont vers l'avenir. Nous organisâmes une cérémonie intime, à mitrailler sur le volet, un officiant queer au Père-Lachaise, sous les tombes de poètes maudits. Veux écrit à la main, Évariste, tu es ma lumière dans les néons froids. Lucas, tu es mon feu dans la brume parisienne. Baiser sous les applaudissements, et une lune de miel à Santorin, où les falaises roses abritèrent nos ébats salés par la mer Égée. De retour, l'agence lança une campagne iconique, Amour sans frontières, sponsorisée par des ONG LGBT. Succès fou, prix à Cannes, et nous, aux avant-scènes, main dans la main, défiant les flashs. Mais la vraie humanité, c'était les mailles de fans, vous m'avez donné courage pour sortir du placard. Lucas, ému, fondait en larmes privées. Un automne pluvieux, 5 ans après ce bar fatidique, nous apprîmes pour le bébé, non, pas biologique, mais adoption. Un gamin de 6 ans, orphelin d'un drame syrien, yeux noirs comme la nuit méditerranéenne. Il s'appellera Théo, décidâmes-nous, et dans son rire timide, nous vîmes l'avenir. Paris, ville des lumières et des ombres, nous avait forgés. De l'ivresse hasardeuse à l'amour conquérant, nous avions traversé trahison, doute, et renaissance. Et dans ce nous, il y avait l'humanité pure, pardonner, grandir, aimer sans limite. Car au fond, comme le murmurait Lucas en m'embrassant le front, l'amour n'est pas une conquête américaine, mais une révolution française lente, passionnée, éternelle. Était-ce la fin? Non, car les histoires d'amour ne finissent pas, elles se transforment, comme la Seine qui coule, impassible, sous les ponts amoureux. Théo s'intégra, petit tourbillon de questions et de câlins maladroits, papa Lucas, pourquoi Paris pleure tant, répondait-il en riant, parce qu'elle est émotive, comme nous. Moi, Évariste, l'ancien cadre tourmenté, je devins père adoptif avec une tendresse qui me surprenait, lecture du soir de Le Petit Prince, promenade au bois de Boulogne où les feuilles rousses crissaient sous nos pas. L'agence, notre 4e enfant, grandit, bureaux éco-friendly dans le 10e, équipe diversifiée où les talents queer brillaient sans entrave. Lucas, toujours ce mélange de requin et de poète, pilotait avec une sagesse acquise à la dure. J'ai appris que le vrai pouvoir, c'est la vulnérabilité partagée, confia-t-il lors d'un TEDx parisien, sa voix résonnant dans l'amphi bondé, ma main serrée dans la sienne hors champ. Mais la vie, cette dramaturge cruelle, réserva un dernier acte. Une rechute, le nodule, malin cette fois. Diagnostic brutal, comme un uppercut. Hôpital, chimiothérapie, et Lucas, ce colosse, rapetissé par la maladie, blême sous le bonnet qui cachait ses cheveux perdus. Promets-moi de continuer sans moi, murmura-t-il un soir, perfusion au bras. Jamais, répondis-je, larmes étouffées. Théo, intuitif, dessinait des soleils pour guérir papa. Les mois furent un calvaire, nuit blanche à veiller, rire forcé pour masquer la peur, et nos corps, unis dans la fragilité. Il y eut des rémissions, des espoirs fous à un nouveau traitement expérimental de la pitié salpêtrière et débats,
où il hurlait contre le destin. Pourquoi nous, maintenant, génia-il? Pour nous rappeler que l'amour transcende, répliquai-je, citant nos poètes préférés, Verlaine et Rimbaud, amants maudits. Théo grandit dans cette épreuve, apprenant la résilience, l'amour, c'est quand on reste même quand ça fait mal. Et Lucas, dans ses lettres cachetées à ouvrir si, écrivait, Évariste, tu fus ma surprise divine. Aime fort, vis grand. Pour nous trois. Le miracle où le destin clément vint au printemps, fleurs de cerisier saupoudrant les boulevards. Rémission complète. Lucas sortit, amaigri mais victorieux, et nous dansâmes dans le salon, Théo riant aux éclats. À la vie, trinquâmes-nous, bulles de champagne pétillant comme nos âmes renaissantes. Aujourd'hui, 10 ans après ce toucher fatal au bar, nous sommes gris aux cheveux poivre et sel, rides d'un bonheur usé. Théo, adolescent rebelle, swipe sur des apps innocentes, et nous le taquinons, choisi avec le cœur, pas les yeux. L'agence? Un empire bienveillant, labellisé LGBT-friendly par la presse. Et nous, main dans la main sur les quais, regardons la scène couler, éternelle. Bourré au bar, j'avais touché un inconnu. Et découvert non un PDG, mais un homme. Un amour. Une vie. Humanité, dans sa plus belle laideur, passion, trahison, pardon. Et dans ce nous, l'infinie tendresse d'exister, d'aimer, simplement.